Egi niyo fight yangye y'okubanza kurwana n'omujungu oba ninga oba omunaka egyo omu Egypt niyo fight yangye y'okubanza okwiza omuri Mbarara. So nikyo orikureeba ngu Mbaata nyetegekire gye munonga, na traininga ndi omu mbeera nungi ndikwetekyera fight egi tinkwenda kugiruzinga. Nk'omu kukimanya ngu aba abantu abairaguzu haine engyeri ei bakwemerera, haine engyeri tukahukanamu kakye. Abantu bagira ngu omuzaano ogu nibagumaramu obwire buraingwa mbwenu nibagutandika n'omu buto bakutureyininga hati nikyo bakutukizaho oshanga buri kintu kyona naakimanya. So nikyo orikureeba Mbaata nahabwaki niinyikira munonga training kurugiirira abana Uganda eki batwire nibasaba bagira ngu Mbaata ka watuteerera abairaguzu okabamarayo abantu ba western Uganda yoona okasoorana na amahanga agandi ga Tanzania, Kenya habwaki otakwemera okatureeteramu ki omujungu. Mbaata champion waitu ogu omukureeba, one thing that I can tell you about him n'omushaija aine discipline omu training ye. In fact one of the things ebi arikuza kuteeza ogu ogu Karim is endurance. Nomanya aba abantu nibabaasa kuba baine tactics but wabatwara omu deep waters, wabatwara omu deep waters, ekirikweta deep waters omu rounds za championship rounds, they give in. Abantu nimanya bamanyiriire Mbaata kuteera knock out first round paa omushaija yagwire hari kwonka ahabw'okugira ngu nitwenda abantu bashemererwe, nitwenda people to appreciate the kick boxing talent in Mbaata, naaza kumutwara round by round. Round by round and he has been responding to training gyegyegyegye munonga.